Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añára ettú saiyúm de UR uddú ar YOR hoóde íbar forók ki saiyúm. Tóile YOUR hoóde íba goillé possession. Some things belong to you. Kessú jinis tuáñlla taaluk goré. Example de sailé, is this your book? Íba tuáñr boi né? Uggúa fine singular hoiyé de, buijjó né? UR hoóde íba en time estemal goré. Ar uggúa your hoóde íba óilde contraction, zibá apostrophe S loi dahá, íbar hoóde contraction, you are, tuñí hoóde de. Example sailé, wow, you are very kind, tuñí bicí rahámot ola, ar tuñí bicí gom, buijjó né? En hoiyóre íba estemal goríbo. Tóile añára yá baade zai saiyúm de añára ar uggúa zai saiyúm de hottún their, their, their. E tinnór forók ki? THEIR, their mani íba óilde uggúa possession. Ziín uggúa something belong to them. Kessú jinis tarálla taaluk goré. Example sailé, that is their car. Onnán óilde tarár gari. Their, their óilde contraction, apostrophe S di mani contraction. Example sailé, they are playing football outside. Tará balkónit ki kélar? Futbol kélar. Ar uggúa their zibá asé íba óilde honó zagalla, honó ekkán tokkalla estemal goré. Example sailé, please put the chair over there. Meérbani gorí chair gánore uá mazé rakó. En hoóde, buijjó né? E tinnór mani óilde endilla, ek fela cúru mani óilde their, tarár, ar uggúa óilde their, tará, ar uggúa óilde their mani ére, buijjó né? Tóile añára saiyúm de much uddú many hoóde íba dunúar forók ki? Much hoóde íba óilde bóle used with uncountable nouns, things you can't count individually. Ze honó ekkán jinis ziín tuñí ekkán ekkán gorí no faribá, yían time añára much hoóde íba estemal goríyum uncountable noun olla. Example, she doesn't have much money. Íbattún bicí thiañ nái. Baade asé de many. Many hoóde íba estemal goré de countable noun olla. For example, there are many students in the classroom. Ere becá bicí student ókkol asé horé classroom or mazé. Buijjó né? Toi acá gorí onora sób uggúa bála gorí buzí faijjó. Incállah onorálla ar uggúa bicí cúndor full lamba sób video loi házir ói zaibó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.